ndang ning si dang pikiranmu sama sekali, ndang adong. 7 juta nga 3 taon ndang ra dibayar ho. Pikir ho ndang hepeng i, pikir ho bulung-bulung i. Pikir ho mangis-mangis au laho mandapot hepeng 7 juta i. Ho dengan entengnya pinjam jo, pinjam jo, alai ndang hea dibayar 3 taon lo. Ndang adong oto-otomu, ndang pikiranmu. Bayar pe mesra. Bayar, hubayar, sambil na hido koko, hubayar, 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 sampe sonari ndang adong bayar ho. Na diga ke bayar ho? Asing dope na 100, 250. Hea hitung ho i tu 7 juta i. Nga hukumpulhon mesra, hubayar pe. Dia ma na ikumpulhonmi? Torus holan na sikumpulhon, bulan depan, bulan depan, ndang hea bulan depan. Molo so mate ho ndang hea bulan depan. Hatop. Torus sonari. Torus pe sonari, daong unang pola muruk-muruk ho mesra. Pola muruk-muruk. Curo. Transfer da. I ma nian sambil na rahe. Wah, pala songon i ingkon baen bohimi. Na rahe holan na ho do garak tu iba. Sonari muka-muka so, muka-muka kasian bebek ho. Yo. Ciro ko. Meanwhile. Mesra, mesra, mesra. Ah, si begu-begu on. Mesra, mesra, sai ningon, bese hona jongong-jongong. Nyo, nga hulean, nga hucicil utangkon. Bese sip, las mener rohana. Bersyukur ho, nga nilai 100 nicicil. 7 juta, utang 100.000 dicicil ho. Nga 3 taon. Bayar ni, dari perso bayar. Molo hona hubayar, molo so ikhlas so hulean on. Bese, ndang bersyukur. Jolma anggo ndang dibayar utang, na hubayar pe hulean pe 100. Oh, besi jongong-jongong. I ma tong ndang marpikir hamu, ndang ipake hamu utok-utokmuna i. Sai pikir hamu do haroa ndang maol mangalului hepeng i. Jadi hamu mura mangalului hepeng 100 rupiah, mardalan ho. Sian on sahat tu Amplasan ndang dapotmu i. Ingkon na berjuang do iba mangalului hepeng. On, nga ipautanghon tu imana, nga ilean marutang, alai ndang pikiranna laho mambayar. Unang ho mambayar. Kadang laho mangkabari iba pe, laho mandokkon, sabar jo ho da mesra, paima adong hepengku, ndang adong pikiranmuna, ndang adong pikiran ni dongan na lain. Na ipikir do haroa mura-mura. Juk roha. Alai i ma tahe, boha dohonon. Ai so marpikir sude. Hape tingki marutang, minta tolong, minta tolong, saminggu jo da mesra, 2 minggu jo da mesra, hupinjam hepengmi. Adong na sampe 2 taon, adong na sampe 3 taon, adong pe na sampe 5 taon. Pikir do haroa, iba berjuang mambaen konten di YouTube, mambaen konten di Facebook, di TikTok, bahkan niparar dope sonari affiliate di Shopee an, 100 rupiah niparar per hari. Alai ndang ipikiri hamu i kan parutang i. Ndang adong pikiran, ndang adong utok-utokna. Holan marutang do parjolo ingkon dibaen bohina, bohi-bohi ampingon. Dibaen bahasana bahasa-bahasa na menyedihkan. Hape memang iblis do memang. Ndang adong pikiranna. Alai sagodang ma pasu-pasu di hamu. Asal mura hamu mambayar utang i. Alai boha tahe, boha tahe ro angka pasu-pasu tu hamu. Ai utangmu pe so ingot hamu, tanggung jawabmu pe so ingot hamu mambayar utangmuna. Magigi iba mangida. Ndang tau berterima kasih, nga na ipautanghon mauna berterima kasih ma nian. On malah magigi ma tahe iba mamereng. Mauk ma hamu, mauk ma hamu na so mangingot tanggung jawabmuna i. Mudah-mudahan ma jolma angka parutang di sana ningot be angka utangna. Ndang mardalan pasu-pasu i tu hamu molo songon i torus.